Beni yakaladı. Taş kesin. Ha, üzümlü gazoz. Sorun ne? Maske. Ve sonra o böyleydi. Ve sonra böyle oldu. Anladım. Şövalye düşman bir İvo vardı. Kedigillerden biri ve yaklaşık 2 metre uzunluğunda. Herkes savunma modu 3'e geçsin. Rex, bu iş halledene kadar geride kal. Ne? Ama onu ben buldum. Ama onu ekip halinde indireceğiz. Geride kal. Efendim, düşman tespit edildi. Sektör 14B. Beni henüz görmedi. Gidelim. Rex, ben sinyal verene kadar burada bekle. Ha? Bir tuzakmış. Bir arada kalın. Savunma planı. Benim kendi planım var. Neredesin bakalım korkak kedi? Aha işte oradasın. Sana nişan almamıştım ki. Sıkı dövüş zamanı. Taşa mı dönüştü o? Şövalye, sen bahar temizliğine geri dön. Ben büyük kötü İbo'nun icabına baktım. Yani sayılır. Bundan fazlasını yaptın. Ha?